Aku nak jumpa bini aku. Agak-agak Pak, dalam hati awak ni awak berharap awak pergi dulu atau awak pergi dulu? Kalau ibu saya paling paham betul. Ibu ni tak tahu itu lepas di hati dia, cuma dia singgahkan. Besok bang, kalau aku mati, gitu dah. Kalau aku mati besok, anak yang pertama ni bang, anak yang terakhir dia jangan abang tinggal bang. Lepas apa nak nikah lah, dah fikir rapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang saya hormati Ketua Masjid Madinah beserta jajaran pengurus. Kemudian yang saya hormati Bapak Imam Masjid kita, alim ulama, tokoh masyarakat. Kemudian juga yang sama-sama kita hormati hadir pada malam hari yang berbahagia ini Ketua Masjid Nurul Huda beserta jamaahnya. Mudah-mudahan kita semua selalu dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah malam ini bisa duduk dengan anak-anak dalam suatu acara yang mulia, acara yang besar, peringatan Al-Isra wal Mi'raj. Tadi saya dengar anak-anak kita belum belajar. Mudah-mudahan besok anak-anak kita ini punya suara yang sedap, dan ketika dia mengumandangkan azan, ramai orang datang ke masjid. Amin ya Allah, ya Rabbal. Salawat dan salam tidak lupa kita ucapkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, Bapak apa Pak? Sehat? Alhamdulillah. Bapak yang sebelah kiri kami apa Pak? Sehat? Anak-anak Bapak apa kabar? Bapak ceramah tak boleh bisik. Siapa yang bisik tengah Bapak ceramah, Bapak doakan mudah-mudahan kontotnya bisul. Jadi tak boleh bisik. Ibu-ibu sehat? Kalau kita tengok macam sensitif baru pak keluar nampak. Tadi pembawa acara pantun, tak mungkin awak tak pantun. Boleh bu? Saya pantun saya tak banyak, dapat 2 je. Itu pun 2 malam saya gambar. Mak janda duduk di tangga. Duduk di tangga menyongkel gigi. Bukan tak cakep. Kalaulah bukan karena cinta, tak mungkin aku datang kemari. Kalau tak silap dalam sebuah peringatan hari besar, saya 2 kali kemari ya Pak ya. Satu lagi nak pantun boleh? 2, 3 budak-budak berlari. 1 budak terlalu tiang. Dua kali sudah aku kemari. Mudah-mudahan tak muak mata memandang. Muak waktu saya dah.
Anak-anakku ikut bapak nak? Bukan ikut keluar. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Saya suara saya ini tinggal sore betul Pak. Tadi petang jam 2 dekat Tanjung Pisang. Dekat Tanjung Pisang tadi sampai 2 jam ceramah. Bukan hanya sholawat Nabi Pak, lagu India pun keluar. Ibu-ibu saya suka pula nama saya nyanyi lagu India. Dia matu juga boleh ngantuk-ngantuk kan? Jadi saya pancing kan Bu. Jangan aku cukup. Dah. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya menyampaikan riwayat-riwayat yang sahih. Tapi nanti ujung-ujungnya satu je tujuan. Jadi yang insya Allah yang saya sampaikan pada kesempatan ini riwayat-riwayat yang sahih. Bisa aja 2 riwayat atau 3 riwayat yang berkenaan dengan Al-Isra wal Mi'raj. Saya ceramah Bapak Ibu tak lama, hari jam 8.40, jam 12 selesailah. Besok kisah. Riwayat yang pertama yang sahih ini untuk kita dua-dua. Dari Anas, bahkan Syekh Albani pun mengatakan bahawa riwayat ini sahih. Saya ngajak kita berfikir semuanya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marartu lailata usriya bi ala Musa alaihi salam qa'iman yusalli fi qabrihi. Ini riwayatnya sahih Pak. Apa artinya Ustaz? Kata Rasulullah, ketika aku sampai ke langit ke-6, aku bertemu dengan Musa. Nanti masalah tahfidz itu masalah pengurangan solat, itu kan dialog antara Rasulullah dengan Musa. Jadi ketika sebelum dialog itu terjadi, Nabi berjumpa dengan Nabi Musa, Nabi berhenti dulu sekejap. Kenapa? Kata Rasulullah, aku bertemu dengan Nabi Musa di langit ke-6 itu, dia sedang berdiri solat di dalam kuburnya. Saya ulang balik, qa'iman yusalli fi qabrihi, dia sedang berdiri solat di dalam kubur. Saya pun baca mengenung juga Pak. Yang tahu saya kubur di bawah, ya kan? Tapi Rasulullah bertemu dengan Nabi Musa di langit ke-6 itu, Nabi Musa sedang solat. Bahkan disebutkan dalam riwayat sahih pula sedang solat di dalam kubur. Jadi yang bisa saya sampaikan, yang bisa saya cerna, yang dekat Taman Layu itu yang zahir saja.
Hakikatnya alam barzah kita itu, alam kubur kita itu, dia di alam yang lain yang kita tidak tahu. Apabila pula Nabi Mi'raj ke langit, jumpa dengan Nabi Musa. Nabi Musa sedang solat di dalam kubur. Kadang kalau kita berarti kubur ke atas. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, ilmu yang harus kita bawa balik hari ini, Pak. Kenapa Nabi jumpa dengan Nabi Musa? Nabi Musa sedang solat. Jadi Allah ingin menunjukkan bahawa itulah seorang Nabi, perbuatan dia mulia. Jadi kemuliaannya di muka bumi sampai-sampai di alam kubur pun itulah aktivitas dia. Jadi di muka bumi dia banyak solat sunat maksudnya. Sampai-sampai dalam kubur alam barzah tadi Nabi Musa pun solat. Jadi saya berpikir Bapak Ibu, kalau seandainya ada orang suka main HP terus, besok dalam kubur pun dia main HP gitu, itu yang saya bayangkan. Itulah dia mulianya Nabi. Sampai-sampai Nabi naik ke langit jumpa Nabi Musa sedang solat di dalam kubur. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, istiqomahlah dengan solat kita. Insya Allah besok alam barzah kita telah berdengar sedap. Kita bukan Nabi, tapi perilaku kita sama seperti Nabi. Insya Allah alam barzah kita indah perlu saya ingatkan, Rasulullah jumpa Nabi Adam hari pertama. Nabi Adam itu belum di surga lagi, Pak. Itu belum di surga. Itu di alam penantian, alam barzah. Cuma ruh orang soleh dia diangkat ke langit, tapi belum sampai ke surga. Jadi nabi-nabi yang lain sampai hari ini kalau ditanya, nabi-nabi yang lain itu sudah sampai ke surga atau belum, Ustaz? Belum. Itu jawabannya. Jadi yang sudah sampai ke surga itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan besok pada hari kiamat tidaklah pintu surga itu diketuk kecuali Nabi lah yang mengetuk pertama. Barulah pintu dibuka. Paham nak ceramah Bapak? Catat, nanti Bapak bertanya lewat situ. Jadi kata Nabi, ana awwalu man yaqra'u babul jannah. Kata Nabi, besok yang pertama sekali ngetuk pintu surga aku. Atuh. Film apa tu nak? Ngetuk. Ibu ngantuk belum? Ibu mesti bangun solat. Seberat apapun cobaan ibu di muka bumi, aktivitas ibu solat jangan tinggal, usahakan khusyuk. Besok alam kubur ibu paling indah. Lihat kisah Nabi Musa. Dia mau mami Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Ustaz, ya. Sebagian orang membayangkan alam kubur, agak rasa Melayu ya Pak, yang dekat. Yang dibayangkan oleh orang di alam barzah itu gelap, penuh dengan penyiksaan. Kadang terbayang awak ada lipat, ada cacing, ada ular sawa, ada ular manau. Saya selalu nyebut Pak, ular sawa ni bukan hanya dalam semak ada, dalam rumah pun ada ular sawa. Itulah seperti surga, lengko ya kan? Itu ular sawa. Betul Ustaz, dalam kubur tu ada penyiksaan, gelap segala macam. Betul, bagi siapa? Bagi orang tak semayang. Tapi bagi orang yang solat, alam kubur sangat indah. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Nabi, innal abda idza wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashabu. Mana Ustaz?
Saya baru sekali ni saya tengok podium lawa pula dia memanjang ke dekat dia Mak dia suka dia manjang gini. Sudah singgung Pak dia juga. Bu, kata Nabi, sesungguhnya seorang mayat jenazah apabila dia diletakkan di dalam kuburnya, lalu orang-orang kawan-kawannya mulai balik. Kalau awak kan diisi dengan talqin, ya kan? Lalu sahabat-sahabat yang hantar dia ke kubur tadi mulai balik. Kerana memang yang banyak hantar kita ke kubur ni kawan-kawan, kawan sekantor, kawan setaklim, kawan searisan, ibu yang hantar awak besok itulah. Begitu jenazah itu diletakkan di dalam kubur, lalu kawan mulai balik. Kata Nabi, innahu la yasma'u qur'ani alihim. Di paling sedap Pak kalau buat masalah selok. Kata Nabi, sungguh mayat di dalam kubur itu mendengar bunyi sendal orang baik. Nanti di ujung saya nak bercerita sikit bagi yang belum mendengar. Nabi ada mendengar bunyi sendal di surga. Sedap buat masalah selok ni. Nanti ujung-ujungnya ke Menteri Agama. Besar kita Menteri Agama. Nah, Bapak Ibu. Nah, mayat kita dimasukkan di dalam kubur, Bapak Ibu. Orang balik dengar bunyi selok. Kletik, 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 kletik. Apa maknanya? Maknanya ialah roh kita Allah kembalikan. Kita hidup ibu. Itu Nabi Musa yang ditemukan oleh Rasulullah. Nah, tapi kalau kita awal besok pertama datang, tentu tak macam itu. Ya, agak ujung ni masalah sembahyang kubur. Kalau kita pertama masuk kubur, atahu malakani, maka datanglah dua orang malaikat. Macam tak sedar ceramah saya Pak. Datang dua orang malaikat. Nah, siapa nama malaikat yang bertanya dalam kubur dua orang? Alhamdulillah. Kemarin saya pernah bapak nanya tak dekat SD mana juga, disebut dia Leman dengan Cudet. Sebut lah bapak. Leman. Datanglah dua orang malaikat itu. Rasa saya ni belakang aja tadi. Dia bapak ikat sikit kan? Ini tak nak. Nah, cuma saya pegang ya. Masa saya ikan mahal lah dia bapak. Jadi orang pendek ke paling ceramah. Kalau tiba gini payah. Macam ni kan pakai handsome sikit. Maka datanglah dua orang malaikat. Dua malaikat tu tanya pada jenazah tadi, tanya malaikat itu, ma taqulu fi hadzal rajuli Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bahasakan Bapak Ibu, pertanyaan malaikat Munkar Nakir, wahai hamba Allah, kenalkah dikau dengan Muhammad? Kenalkah dikau dengan Muhammad? Banyak manusia di muka bumi ini yang ditanya kenal dikau dengan Muhammad. Jadi kalau kita tahu sejarah, Muhammad adalah yang naik ke langit itu. Situlah. Nah, kata Nabi, kalau seandainya jenazah itu beriman, maka dia akan langsung bisa jawab, Ashhadu annahu Abdullah wa annahu Rasulullah. Berarti beriman dia. Bisa jawab. Ibu,
aku bersaksi bahawa orang yang kau sebut itu adalah Rasulullah dan dia hamba Allah. Dalam riwayat yang lain, besok pertanyaan dalam kubur, apa agama kau? Makul tak ta'bud, apa yang kau sembah? Dan begitu kita dapat menjawab, orang beriman tidak dapat jawab dalam kubur tadi. Lalu kata Nabi, annahu yuksabu lahu fi qabrihi arba'una zira'an. Bu, bawa ilmu ni balik bu. Ibu istiqomah lah semayang. Kata Nabi, orang yang beriman besok alam kubur dia Allah luaskan 40 hasta. 40 hasta haji. Satu hasta dari sini ke sini, dari sini ke sini. Tapi jangan hasta Pak Ustaz lah. Hasta Pak Ustaz ni pendek betul. Dia mohon maaf dia Pak mungkin dari ujung sana sampai ujung sana itu 40 hasta. 8 kubur kita Pak. Tapi bukan kubur yang situ, kubur yang macam Nabi Musa tadi. Jelas buat ceramah saya. Bahkan dalam riwayat Imam Muslim, sab'una zira'an, orang yang beramal soleh besok kubur dia Allah lapangkan 70 hasta. 70 kali 70, sab'un fi sab'in, 70 kali 70. Kecil sikit daripada Masjid Istiqomah. Enggak bu, kubur besok lapang. Oh bu, enggak besok kubur lapang. Tapi bukan kubur yang kata Melayu, kubur yang macam Nabi Musa tadi. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tapi Pak, yang paling dahsyat tu yang ini. Ada manusia di muka bumi ni, dia 90% hidup dia menghabiskan waktu di jalan Allah. Contoh imam ulama-ulama, Imam Syafi'i tiap malam nulis. Imam Syafi'i bu tiap malam nulis. Tidur sejam, bangun tahajud, nulis. Makanya Imam Syafi'i itu karyanya, kalau kita kumpulkan buku banyak. Imam Hambali. Jadi hidup dia habiskan untuk berjuang di jalan Allah. Sampai ada ibu, bapa, di antara imam yang 4 itu hanya untuk menulis buku berdakwah, tak nikah. Tak nikah. Ini macam mana kubur nulis Ustaz? Kata Nabi, ada hamba Allah yang kuburnya akan Allah luaskan sejauh mata memandang. Enggak? Macam tak nak ya? Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Kalau enggak, semayang, solat, lepas tu sedekah biar banyak sikit. Sedekah banyak. Mohon maaf ya Pak apa namanya? Di dalam dunia ni memang ada orang yang luar biasa Pak. Saya ceramah dekat Tanjung Padang. Ada masjid lawa macam ni lah. Kau dapat kabar. Masjid lawa macam ni lah dia Tanjung Padang. Jadi orang Tanjung Padang cakap, mudah-mudahan tak riak Pak. Tidak ada orang tu cakap susah cakap, tak ada. Mudah-mudahan tak riak. Terus macam ni lah. Pak, ini masjid ni swadaya masyarakat. Tak ada Pak Ustaz. Ini dulu zaman Pak Hasrat Saidi jadi kepala dinas pendidikan. Dia yang buat masjid ini. Allahu Akbar. Sampai aku ke sini. Maaf cakap, suatu hari kami ngopi lah berdua. Saya tanya, pernah kau membuat sebuah masjid di Tanjung Padang? Iya, tapi kau tak pernah tengok dah. Kau cuma ngasih ni. Allahu Akbar. Jadi maksud saya, Bapak Ibu, ada manusia yang luar biasa di muka bumi. Tapi ambil yang tersirat ya Bu ya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Itu kumpulnya seluas mata memandang. Jadi jangan dibayangkan dengan Taman Melayu tu. Taman Melayu tu cuma jasa.
Jadi kita ngambil sumber hukum yang atas tadi. Yang paling indah lagi, wa yamla'u alaihi khudran ila yaumi yub'atsun. Orang yang banyak beramal soleh, solat tak tinggal, besok dekat dalam kubur dia itu Allah hiasi penghijauan, hijau aja, pohon-pohon hijau, rumput-rumput hijau, sedap aja mata mana. Saya buka YouTube kan, rumah Cristiano Ronaldo. Kenal tak? Tapi bapak Barcelona, Lionel Messi. Rumah Lionel Messi, la ilaha illallah. Jauh mata orang, hijau cantik. Makanya saya selalu menyebutkan dengan jamaah saya, taat beribadah, solat. Insya Allah alam barzakh kita besok jauh lebih indah daripada rumah kita sekarang. Besok makin banyak kita beramal soleh, makin luas kubur awak. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Awak buat rumah dekat muka bumi ni, tak ada tak tidak 40 kali 40. Entah ada entah tidak 70 kali 70. Lepas itu buat rumah sekarang menawan pula. Saya buat rumah 8 tahun pun bisa pindah. Kering radio saya. Kata sepupu saya kat Malaysia, kering radio di keluar. Dari fondasi pertama lalu dapat pindah 8 tahun kau dapat. Maaf cakap itu pun bukan duit awak seorang, dapur pula dengan rumah. Begitu baca doa pindah rumah, alhamdulillah dah siap mak. Sukanya hati kering dah idea aku. Sulitnya membuat rumah di muka bumi. Betul? Ada orang buat rumah di muka bumi, orang hidup lah. Belakang, pelapor. Lepas tu terakhir teras. Begitu teras selesai, besok meninggal. Kan banyak macam itu. Setelah rumah selesai seminggu, dia siap meninggal. Payahnya kita buat rumah di muka bumi. Jangan sampai kita payah membuat rumah di muka bumi, atau kita bersungguh-sungguh membuat rumah di muka bumi tapi terlupa akan alam barzakh. Itu jadi persoalan. Tapi saya selalu menyampaikan, biarlah rumah kita sempit, biarlah rumah kita macam itu. Yang penting besok ibu, alam barzakh kita luas sejauh mata memandang. Semayang. Solat. Kuatkan solat. Dah, saking indahnya buat alam barzakh itu tadi. Itu gambaran keindahan surga yang Nabi lihat. Nabi Musa sedang solat. Itu gambaran terindah di alam barzakh, semayang dalam kubur. Yang saya jelaskan tadi itu yang bunga-bunga ya. Yang paling indah dia. Nah, saking sedapnya besok awak ke alam barzakh, lalu mayat berkata, arji'u ila ahli. Wahai malaikat mungkar nakir, izinkan aku sekejap balik ke keluarga. Aku nak jumpa laki aku. Aku nak jumpa bini aku. Agak-agak Pak, dalam hati awak ni awak berharap awak pergi dulu atau awak pergi dulu. Kalau ibu saya paling paham betul. Ibu ni tak tahu minggu depan di hati dia, cuma dia singapkan besok bang, kalau aku mati, gitu dah. Kalau aku mati besok, anak yang pertama ni bang, anak yang terakhir jangan abang tinggal bang. Lepas abang nak nikah lah, dah fikir rapat. Dah saking sedapnya hidup di alam kubur, kita nak balik. Maaf ni, orang yang tak beramal soleh nak balik juga. Itu jelas dalam Quran. Kalau dia disiksa, orang tak beramal soleh nak balik juga. Kenapa nak balik? Nak sembahyang. Ada orang disiksa dalam kubur nak balik juga, tapi balik dia tak sembah. Sekarang saya tak cerita itu. Saya cerita orang yang beramal soleh, dia dapat tempat indah di alam barzakh.
Tapi dia nak balik juga. Arji'u ila ahli. Wahai malaikat, bolehkah aku balik sekejap ke rumah? Aku nak kasih tahu laki aku, jangan ditangisi kepergian aku, kerana rumah aku di sini paling indah, kata si Maya. Biasa kan ibu, kita ni kan, kalau ada orang meninggal kan kita nangis. Betul? Bapak kan kalau mak meninggal kan bapak nangis pak kan? Seminggu lah. Waktu masuk ingatan kira berapa ya? Tapi janda membobol. Izinkan aku malaikat, aku nak balik, ngasih tahu ke anak-anak aku jangan menangis nak, mak sedap di alam barzah ni. Itulah saking sedapnya hidup di alam barzah. Izinkan aku balik malaikat, aku nak kasih tahu isteri aku jangan ditangiskan aku. Aduh pak, suami meninggal, saking sedihnya istri, tapi bukan merata. Ya, kalau merata tu memang hilang kendali, ya, hilang kendali. Cium lutut, sampai kaki cium. Apa maafkan aku pak? Saya nengok aja, itulah dulu waktu hidup semua tu. Jadi kaki abang ada cium, bang ampunkan aku bang, ampunkan aku bang. Jadi saking indahnya alam barzah gitu, kita nak balik kasih tahu. Jangan nangis, jangan nangis. Mak sedap betul tidur sini, ayah sedap betul tempat ayah bangunnya. Makanya pasnya itulah indahnya hidup di alam barzah itu. Dekat dunia ini banyak masalah, sabar. Rumah kita sekarang banyak masalah. Listrik datang 1 juta, pening kepala. You kan? SK dekat bank tak balik-balik rumah, pening kepala. Lain masalah kebun lagi, banyak masalah. Anak yang pegang bangun minta renov 4. Sedap. Jadi tak izinkan balik. Kata malaikat, nam kanaumatil arush, nam kanaumatil arush. Wahai hamba Allah, tidurlah engkau. Nama ya namu tidur. As-salatu khairum minan naum. Naum itu tidur. Itu isim apa? Nam itu kata kerja perintah untuk satu orang. Tidurlah engkau. Tapi yang paling mantap itu bukan kalimat itu. Orang yang beramal soleh besok alam kuburnya indah. Kata yang indah itu setelah ini kata malaikat, tidurlah engkau seperti tidurnya pengantin baru. Ada pengantin baru tak tidur? Luar biasa. Itu tak terjadi pada diriku. Maksud daripada tidurlah engkau seperti pengantin baru itu bukan berarti tak jaga. Dia jaga. Cuma jaganya pengantin baru senyum. Pengantin baru kalau dia bangun tidur maaf betul. Nah itu betul lah. Gicu dia masih ada. Beda dengan pengantin lama. Betul tak ni? Tak ada. Ibu, baik ya. Tidurlah engkau seperti tidur pengantin baru. Cuma itu aja kalimat. Cuma kita uraikan. Ini saya nak menguraikan semampu saya. Saya jadi pengantin baru tahun 2011. Paling sedap pak. Kamar saya ada bunga. Ada bunga di sini. Paling wangi kamar. Maaf ya Pak, mudah-mudahan budak ini tak paham ya. Awak kenal, Pak tak jumpa tak penasaran macam mana lah agaknya ya. Begitu dapat langsung nyentuh. Lepas tu sejak kau bangun lagi sama yang ibu cakap tadi. Mudah-mudahan budak ini tak paham, dia biar orang tua Pak.
Tapi sedapnya dari pengantin baru. Mohon maaf, apa makna tidurlah engkau seperti tidur pengantin baru? Pengantin baru tidurnya tenang. Kenapa? Kerana dia belum punya anak. Betul tak? Dia belum ada masalah dengan mak mentua. Dia belum ada masalah dengan ibu tuai. Macam tak betul ya? Nah, itulah tadi. Tidurlah engkau seperti tidurnya pengantin baru. Maksudnya itu, tidak ada tidur di muka bumi ini paling sedap kecuali itulah tidur pengantin baru. Tapi pengantin baru yang tak ada masalah. Ada pengantin baru yang ada masalah. Jelas buruk ceramah saya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu, dari sekian banyak nikmat alam barzakh yang saya sebutkan tadi, alam kubur tadi, maaf nih, yang paling indah itu yang awal, seperti yang terjadi pada Nabi Musa yang dilihat oleh Rasulullah pada Mi'raj. Nabi Musa sedang solat di dalam kubur. Itu yang paling indah. Maka kalau timbul pertanyaan, Ustaz, Nabi Musa kan solat, dia kan Nabi, dalam kubur dia solat. Nabi dia, kita besok solat tak? Tak dapat saya jawab. Maksud saya tak dapat ilmu. Jelas ya Pak eh? Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sallallahu ala Muhammad. Salam alaika salawatullah alaika. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ibu, saya simpulkan dulu yang tadi. Orang yang istiqomah solatnya khusyuk, solatnya istimewa, alam barzakh dia paling indah. Itu simpulan. Tapi saya bandingkan. Kalau orang munafik, orang kafir, Bapak Ibu, alam barzakh dia paling dahsyat. Maka bersyukurlah kita kepada Allah kerana lahir dalam keadaan Islam. Orang kafir, orang yang tak menyembah Allah, sekarang memang dia kaya. Sekarang dia kaya, punya stok, banyak, nak ke mana-mana dapat. Satu hari 5 juta, satu hari 6 juta. Tak usah diiri hati. Jangan iri hati. Kata Nabi, dunia ni memang untuk orang tu. Orang tu hidup tak ada aturan. Ad-dunya sijnul mu'min, kata Rasulullah. Dunia ni memang penjara orang beriman. Makanya kita nak kaya mendadak tak bisa. Wa jannatul kafirin. Dunia ini surga bagi orang kafir. Maka sabarlah kita hidup di muka bumi. Tapi Bapak, orang kafir begitu dia meninggal masuk ke alam barzakh. Ustaz, pertanyaan tadi berlaku tak bagi orang kafir? Berlaku. Nah, satu itu Bapak balik. Jadi yang ditanya tadi itu, mau diduga apa agama engkau, kenalkah dikau dengan Muhammad? Itu berlaku untuk semua manusia. Orang kafir masuk ke dalam kubur, dia tak bisa jawab. La adri. Aku tak tahu. Lalu malaikat mengambil sebuah palu. Itu riwayatnya sahih. Wa yudrabu bimakarika min hadid. Lalu kata Nabi, malaikat itu mengambil sebuah palu. Palu berarti itu kolber. Itu besi. Min hadid,
yang terbuat dari besi, lalu dipukulkanlah. Ya, di mana? Baina uzunai, di antara dua telinga. Ini telinga satu, ini telinga dua. Lepas itu dari depan bertepuk. Atau bisa jadi dari atas, sebab masih di antara dua telinga. Atau dari belakang bertepuk. Tapi waktu awal untuk orang kafir itu sekali minta rumah bertepang mah jauh. Kalau tukar besi awak kusuk ini ya Pak. Kalau tukar besi malaikat mungkar mau sebesar lampu dia bulat atau besar bulat atas. Itu riwayatnya sahih. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, orang kafir begitu dia disiksa di dalam kubur memanggil, aduh, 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 selalu. Hatta yasma'a man yabih, kata Nabi, sampai-sampai semua makhluk Allah dekat bumi ini mendengar dia disiksa. Kucing dengar azab kubur, kambing ibu dengar azab kubur, jejak dengar azab kubur, semuanya dengar. Ada dua makhluk yang tak mendengar azab kubur. Siapa Ustaz? Manusia dan jin. Manusia dan jin tak dengar azab kubur. Awak, kita kan manusia ni, tak dengar azab kubur. Kata Nabi, kalau sempat kita dengar azab kubur, alamat setiap orang meninggal tidak bertanam. Faham? Kalau sempat kita dengar azab kubur, maka tidak adalah tanam menanam di muka bumi. Kerana setiap ditanam terdengar, setiap ditanam terdengar. Jin tak mendengar azab kubur. Adik-adik ada sikit. Kita merah ambil sikit, tapi kita melebur. Jin itu tak mendengar azab kubur. Saya rumuskan, jin itu tidak tahu yang lain. Apa maksud cakap saya ni? Jangan minta tolong dengan jin, karena jin itu tidak mengetahui yang baik. Banyak orang tak minta tolong yang cuma kelebihan jin bisa mencuri informasi. Jin dia tahu di mana ibu menyimpan duit. Kalau orang mancing, maaf ni, atau roti, buang laut, mudah-mudahan dimakan ikan. No problem, tak masalah, boleh besar pahala. Tapi kalau kita pergi ke laut, kalau perlu berus, letak nasi kunyit, lalu dihidangkan, lalu disebutlah dalam kamus bahasa Indonesia sesajen kena dia diatur rapi. Maka itu tidak boleh, jangan diikut. Jelas ceramah saya, jin tidak kuat. Ibu, ngantuk, saya agak serius sikit ceramah malam ni. Dekat kampung Gunung Sayur, lepaskan semua. Jangan ajar anak kita bertabi datuk. Dekat kampung tu, maaf, masih banyak tabi datuk. Ni kalau ada pukul besar, nak kencing. Nak kencing, dari besar di rumah. Nanti nak, kalau kencing, tabi datuk, anak cucu numpang kencing. Ni berapa besar? Tu, anak cucu numpang kencing. Dengan pukul tadi. Dalam hati pukul tu, bila aku nikahnya nenek ni tahu. Kat laut itu juga. Laut tu ada atuk, Pak Ustaz. Atuk dari mana? Di laut tu memang banyak jin. Betul, tak salah. Tapi bukan itu ilmunya. Banyak orang pergi ke laut, tengok kan. Sampai datuk anak cucu numpang kencing. Rumput sekali muncul atuk betul-betul. Rumput begitu apa? Habis-habis. Eh dah ni. Abang balik rumah tak ada lagi apa dan. Jadi Ustaz, apa yang diajarkan oleh agama? Kalau ke laut nak kencing, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Cukup. Kalau nak tambah lagi, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Cukup. Jelas tu? Aku nak pergi lalu Ustaz, cukup keluar dari rumah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Cukup. Mati awak di tengah jalan, kita sudah dihitung sebagai orang yang mati syahid. Jelas nama saya? Jebat, saking tak tahu ya. Apa itu jangan kalau ada anak keluarga kita misalnya jumpa bono ini paling banyak orang kena tipu, minta 15 juta, minta 20 juta, minta sekian. Sehingga awak tak menang. Banyak kena tipu. Jin, ibu tahu sejarah Nabi Sulaiman meninggal? Nak, Leman, Man, nak, mana bapak? Mana bapak anakku? Siapa Nabi yang pandai berbicara dengan binatang? Ada. Siapa Nabi yang bisa menaklukkan jin? Sulaiman. Baiklah, Nabi Sulaiman itu bisa berbicara dengan jin, ya kan? Semut, binatang, semua makhluk, angin takluk dengan Nabi Sulaiman. Baik, Nabi Sulaiman meninggal itu sedang pegang tongkat. Sudah bukan? Dalam Quran, nanti buka, carikan, ada penjelasan tafsir. Nabi Sulaiman meninggal sedang pegang tongkat. Sebelumnya macam mana? Sebelum Nabi Sulaiman meninggal, Nabi Sulaiman memerintahkan jin, wahai jin, bekerja kalian. Semua jin bekerja. Ada nyangkut, ada yang muti, bahasa saya juga. Ada yang ada batu bata. Makanya zaman Nabi Sulaiman ada istana yang bisa siap satu malam. Kena jin disuruh oleh Nabi Sulaiman, bukan Sulaiman disuruh jin. Dah bekerjalah jin tadi ramai. Nabi Sulaiman duduk pegang-pegang. Jin kerja tak menawar bertahun. Pandang Nabi Sulaiman kerja, takut kenalangan Nabi Sulaiman. Bekerja pak, kalau bahasa awak sampai kurus kering jin bekerja. Dia tak tahu Nabi Sulaiman sudah meninggal. Faham? Itu Nabi Sulaiman meninggal. Dia tak tahu kata Nabi Sulaiman hidup. Lalu Allah katakan di dalam Al-Quran, datanglah rakyat-rakyat memakan tongkat Nabi Sulaiman. Kelepus, patah tongkat. Begitu patah tongkat Nabi Sulaiman, terjatuh dan Sulaiman bertepung. Barulah dia itu datang. Kalau bahasa awak, meninggal di zaman. Artinya jin itu tidak mengetahui yang baik. Jangan bekerja sama dengan jin, jangan minta perlindungan jin. Jelas? Balik cerita tadi balik, subhanallah, azab Allah di alam kubur itu ada dua makhluk yang tak tengok, manusia dan jin. Nah, Bapak Ibu, yang paling indah dalam kubur tadi yang saya jelaskan, itu paling indah adalah Nabi Musa sholat di dalam kubur. Amin ya Allah. Sallallahu ala Muhammad. Tadi cerita pertama, ini cerita kedua. Sebagian saya yakin belum dengar. Ustaz, ya, tak boleh bising nak. Apa yang didengar Nabi ketika Nabi masuk surga? Sikit ini. Bapak Ibu, ketika Rasulullah masuk surga pada peristiwa Mi'raj, dakhaltu jannah, kata Nabi, aku masuk surga bersama Jibril. Ketika aku jalan-jalan dekat surga, Nabi mendengar bunyi sendal. Bunyi apa? Bunyi sendal. Supaya tahu anak-anak kita ni, bunyi sendal. Sampai tanya Pak Rasulullah. Kata Rasulullah, ya Jibril, mahaza. Wahai Jibril, suara apa itu Jibril? Jibril langsung jawab, haza Bilalul Muazzin.
Kata Jibril, wahai Muhammad, suara selot yang engkau dengar itu adalah suara selotnya si Bilal. Jalannya Bilal, selotnya Bilal berbunyi macam itulah, lesik, lesik, lesik. Bayangkan banyak manusia di muka bumi ni, profesi dunia ke banyak ni, ada catat, ada ini, ada itu, segala macam, ada pemimpin. Kata malaikat Jibril, suara yang kau dengar di dalam surga itu adalah suara selot Bilal al-Mu'azzin. Jelas bu? Begitu balik Nabi ke bumi, Nabi panggil sahabat. Apa kata Nabi? Qad aflaha Bilal, ra'aitu kaza wa kaza. Kata Nabi, beruntunglah Bilal, karena aku mendengar bunyi selotnya berbunyi di dalam surga. Jelas bu, ceramah saya. Pertanyaan, Ustaz, kenapa selot Bilal berbunyi di surga? Allah ingin menampakkan kepada Rasulullah bahawa pekerjaan Bilal itu mulia. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bilal ngajak orang semayang. Suara yang paling indah di muka bumi ini suara azan. Ada orang main organ kan nyanyi tu, senangnya dalam hati dapat beristri dua, sedap tak sedap tapi masih sedap suara azan. Betul? Lagu Aisyah apa nak? Aisyah romantisnya cintamu dengan yang perempuan, yang perempuan. Mana bapak nak? Lagu Aisyah, cepat. Mulia indah cantik berseri, ya Aisyah. Sungguh sweet Nabi mencintamu, hingga Nabi minum di bekas bibirmu. Bila marah Nabi kan bermanja, mencubit hidungnya. Stop, Bapak Ibu. Aisyah itu pernah bersurat tak? Bersurat juga sikit. Aisyah itu pernah marah-marah tak? Pernah. Aisyah itu cukup muda. Pernah. Kalau Aisyah sedang marah, Nabi tak balas dengan marah. Nabi cubit hidung. Pernah ibu-ibu boleh cubit. Mana tahu tengah masak kan? Au. Nah, terus kan? Nah, terus. Aisyah Okey, alhamdulillah. Lagu anak-anak dah selesai bu. Lagu awak lagu orang tua. Bila Israel datang. Balik cerita tadi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Bapak boleh buka sejarah ya Pak. Saya sikit je Pak, secara umum aja. Bilal tu muazzin pada masa Nabi lama. Waktu Nabi hidup Bilal tu lah azan. Sama waktu Nabi hidup jadi imam, tak ada orang lain imam kecuali Nabi, orang lain tak ada. Jadi setiap hari Bilal azan. Bilal dulu kalau azan, waktu Nabi hidup, Bilal naik menara. Tak ada orang sekarang. Orang sekarang pakai mic. Dulu zaman Bilal naik menara. Baik. Nah, contoh ni ke atas. Bilal azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suara Bilal paling kuat.
jauh. Maka dalam riwayat, semakin kencang suara muazzin, jauh perginya, maka semakin besarlah pahala khusus azan. Makanya dalam riwayat yang lain, besok leher paling panjang di padang mahsyar itu leher muazzin. Tapi jangan salah arti, jangan dibayangkan itu. Maksudnya besok di padang mahsyar orang tenggelam oleh keringatnya sendiri, tetapi muazzin lehernya bisa panjang dan dia tidak tenggelam. Paham ceramah saya? Ada riwayat bahwa muazzin besok lehernya panjang di padang mahsyar. Kenapa lehernya panjang? Kita ditenggelamkan oleh keringat kita sendiri. Tapi muazzin tak bisa ditenggelamkan keringatnya kerana lehernya panjang. Faham? Dan maghrib Bilal azan. Kalau Bilal azan dekat atas menara, Bilal nampak Nabi masuk keluar dari rumah. Bilal azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi keluar. Bilal, aku datang ke masjid Bilal. Semakin semangat Bilal azan. Besok Bilal azan, ada Nabi semangat Bilal. Tidak ada yang menyemangati Bilal pada waktu itu kecuali Nabi SAW. Dan Nabi meninggal. Begitu Nabi meninggal, Bilal azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biasanya Nabi datang ke masjid, tapi Nabi tak datang lagi. Tak nampak Bilal. Menangis Bilal. Jumpa Abu Bakar, wahai Abu Bakar, aku tak usah lagi jadi muazzin. Aku cukup jadi muazzin Nabi saja. Kata Abu Bakar, jangan Bilal, jika jadi muazzin tak bisa, kata Bilal. Setiap kali aku memandang rumah Nabi, aku nangis ketika azan. Tahu? Akhirnya Abu Bakar menyetujui Bilal tidak azan lagi. Bilal tak azan, tapi masih hidup di Madinah. Setiap nampak kubur Nabi nangis. Setiap kali nampak kubur Nabi nangis. Semakin banyak nangis, maaf, air mata kita bisa buta. Akhirnya Bilal berinisiatif, aku tak bisa tinggal di Madinah, aku nangis terus, aku nak pindah ke Syam. Pergilah pindah ke Syam. Syam ke mana? Syria. Lama menawan, belasan tahun Bilal tak balik ke Madinah. Suatu hari mimpi Bilal. Mimpi siapa tak? Mimpi Nabi. Kata Nabi apa? Bilal, jika tak rindu dengan aku Bilal. Itu pada bahasa orang Melayu. Bilal, tak hendak dengan jenguk aku Bilal. Langsung pergi kau Bilal. Saya ringkaskan ceritanya. Besoknya Bilal langsung bergegas balik ke Madinah. Sampai ke Madinah, kubur Nabi menuk. Ya Nabi, aku datang ya Rasulullah. Aku datang ya Nabi. Nangis, bocor Bilal nangis. Kaki orang inilah telapak kakinya yang didengar oleh Rasulullah pada waktu merah. Dan waktu dia meluk kubur Nabi, datang dua orang cucu. Dua orang cucu nak. Siapa nama cucu Nabi nak? Husain. Kalau bahasa orang Melayu, kata dua orang cucu ni, pakcik. Bukan lu ada bidang tak? Pakcik, bisa tak pakcik azan sekali? Itu sohir riwayat tu lah. Boleh tak paman azan sekali? Awalnya Bilal nolak, aku tak nak lagi Bilal. Tanda dia naik menara tu kena nampak rumah Nabi. Kata Umar, wahai Bilal, kabulkanlah permintaan dua orang cucu Nabi. Masih nolak Bilal. Dipandangnya dua orang cucu Nabi. Salah satu cucu Nabi Hasan dan Husain, wajahnya paling mirip dengan Nabi. Jadi seolah-olah Nabi yang menyuruh Bilal. Sebab wajah cucu itu mirip. Naiklah Bilal ke atas. Azan kali terakhir. Jelas tak?
Akbar, Allahu Akbar, lantang suara Bilal. Semua orang Madinah terpana. Suara siapa tu? Suara siapa tu? Pasal awak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Orang langsung teringat dengan Nabi. Dalam rumah orang masing-masing pun, suara ini membawa aku ingat dengan Nabi. Kenapa? Karena setiap kali suara ini berbunyi, Nabi pasti ke masjid, seolah-olah Nabi masih hidup. Keluarlah orang berduyun-duyun, nampaklah orang, Bilal, Bilal, Bilal. Sudah menaun Bilal azan pun. Itu kali terakhir Bilal azan. Saya ringkaskan cerita, orang nangis semua. Bukan kerana nangis apa tak? Suara Bilal yang sedap itu berpadu ingatan manusia kepada Rasulullah SAW. Sama kalau awak tak, ni mohon maaf, ada lagu tertentu yang membuat kita teringat tempat tertentu. Betul? Macam tak betul ya? Saya ada lagu Peter Pan. Kalau itu bunyi lagu tu, saya teringat Cairo. Tapi ada lagu Elite. Sampaikanlah salam cintaku padanya. Itu saya teringat, saya kena tinggal cewek saya. Dia belantak nikah. Dan dia tunggu nikah. Tunggu aku jadi ustaz ke sini. Langsung hafal saya lagu tu. Hari ini kena putus, besok lah buka-buka apa lagi. Sampaikanlah salam cintaku padanya. Itu arti kecamuk ya. Tunggu di kau besok. Tak lama lagi aku ceramah kampung di kau. Memang betul. Suatu hari awak ceramah kampung dia. Ini kampung dia ni. 10 tahun tak pernah nampak bukti kan. Dulu aku cerai ni. Nampak saya putih nyelek. Nyelek kat dinding, tengok saya ceramah. Saya kamar gini-gini saya. Wah. Dalam hati saya, dulu aku tinggal. Dulu aku memandangmu, engkau memalingkan wajah. Sekarang engkau memandangku, aku pula yang memalingkan wajah. Banyak dia ketawa. Balik cerita tadi, keluarlah masyarakat Madinah dengan Bilal azan. Kerana suara Bilal itu membawa mereka bertemu dengan Nabi gitu. Suasana itu suasana Rasulullah hidup. Menangis berulang-ulang nampak Bilal azan. Belasan tahun tak jumpa Bilal, belasan tahun tak nampak wajah Bilal. Bilal hadir membawa suasana Rasulullah hidup. Umar dalam YouTube pun ada kalau pilih Umar. Umar paling bocor nangis. Paling bocor itu Umar menangis. Basah. Dah lalu Bilal azan. Berhenti. Asyhadu anna, langsung putus azan. Ketika menyebut nama Muhammad. Allahu Akbar lewat. Asyhadu alla ilaha illallah lewat Bilal azan terakhir. Begitu asyhadu anna Muhammad langsung tersungkur. Tersungkur tu maksud saya terjatuh. Tak dapat dilanjutkan azannya kerana Bilal menangis sekencang-kencang. Riwayat ini jelas Bilal tak bisa menyelesaikan azan kerana Bilal menangis rindu dengan Nabi SAW. Ada orang lain yang menyelesaikan azan itu. Entah zuhur, entah sembahyang asar. Singkat cerita, Bilal balik ke Syam, wallahu a'lam, dia pun meninggal di Syam. Balik ke pangkal cerita, kaki orang inilah, telapak dia lah, bunyi kasut dia di muka bumi itulah yang didengar Nabi di surga pada waktu Mi'raj. Ngantuk. Ibu suka besok suara azan tak ada lagi. Makanya Pak Allahu Akbar. Suara yang paling mulia ni pula disamakan dengan suara anjing. Betul Pak? Bapak pernah tengok filmnya kan? Tapi awak tak dapat bercakap lah Pak. Sebab kalau kita bercakap pun kita kalah. Payah.
Betul. Dialah Allah yang punya kuasa besok kan. Betul. Sampai bulan macam itu. Dah tak usah dirisaukan, tak usah komen yang tak elok. InsyaAllah yang benar pasti Allah bela. Itu ajalah awal. Amin ya Allah ya Rabbal. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, ada dua riwayat yang malam ini saya sampaikan. Mudah-mudahan jadi kenangan. Yang pertama, Nabi Musa solat di kubur. Lah bawalah kembang-kembanglah nanti keindahan hidup di alam bangsa. Yang kedua, balik jadi ceramah tak banyak-banyak. Nah, Nabi mendengar sendang bila di surga. Kerana dia asal. Itu riwayatnya sahih, tidak dipertentangkan. Amin ya Allah ya Rabbal. Demikianlah yang dapat saya sampaikan. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Ngopi awak dulu. Ada dompet? Saya tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.